Muchacho, ¿qué te crees que es mamá? Todo el día lleno de cosquillas, muchacho. ¿Y? Anoche te levantaste a las 6. Esta mañana te levantaste a las 6. Yo me levanto a las 7. Te levantaste a las 6 para que mami te hiciera cosquillas. Te hice cosquillas y los ronquillos. Jesús. En un momento te quedaste con unos ronquillos. ¿Eh? Sin vergüenza. Y ahora te pones así para que mami te haga cosquillas. Todo el día te está haciendo mami cosquillas, tío. ¿Tú qué vives, loco? ¿En un resort? ¿Eh? Vividor.